ñanemokyre'ỹ ha ikatu hag̃uáicha jasegi. Así que péa ko parte ja ñañatende porãta porque de seguro ideprovéchota ñandéve. Upéi jareko pe óro ku'i oĩva la Bíbliape, según pe Primero Reyes, capítulo 19, 19 a 21 peve, jakontesta hasta péa ko porandu. Mba'éichapa ko texto ñande pytyvõkuaa jarrecibíramo peteĩ asignación pyahu? Así que upéva avei ikatu jakontesta. Upéi jahecháta pe ñambo'e porãve hag̃uápe, jahecháta hína umi diferentes estudios bíblicos ajépa, jahecháta peteĩ video, ha upéi ikatu jakomenta enterove avei mba'éichapa ikatu avei ñande hína ñamoĩ en práctica. Upéi jahecháta avei diferentes demostraciones ojapóta ñande, ñande hermanitakuéra. Upéi pe parte jaiko cristiano teéicha, jahecháta pe parte de 15 minutos peteĩ video, avei jahecháta hína peteĩ ejemplo Elías eh, ohasa va'ekue, ajépa, ha mba'éichapa avei Jehová oipytyvõ chupe, ha avei ñandéve mba'éichapa ikatu ñandepytyvõ ko'ág̃a rupi avei. Ha upéi upe Estudio Bíblico de Congregación pegua avei jasegíta upe lección número 22. Mba'éichapa ikatu hína japredika. Así que bueno, che hermano-kuéra, jarekóma panorama pe ñande reunión ko este día-gua, ha ko'ág̃a jahecháta ñande hermano Valentín Rivero-pe, upe tesoro oĩva Ñandejára Ñe'ẽme. Ovaléma Jehová, eipe'ántema chehegui che rekove. Upéva he'i Elías Jehovápe. He'i chupe, Ndovaléinko ni aiko pukuve umi che ypykuégui, he'i. Pepensamíntena. Mba'éiko la ogueraháva Elíaspe opensa hag̃ua peichaite peve ijehe? Pórke jaleéramo un kapítulo ántes, ha'éngo nde bárbaro ojapo peteĩ mba'e extraordinário Jehovápe g̃uarã. Ñanemopirĩmba nde bárbaro ñapensáramo mba'épa ojapo pe Elías. Ha ko'ág̃a he'i péicha. Bueno, ha'éngo og̃uahẽ chupe peteĩ informe ijapysápe ha opyta ciego ja'e porãséramo péicha. Péro mba'e la ojehúva Elíasre? Mba'e la ojagarráva Elíaspe? La péa oiko hag̃ua hese. Bueno, oñemezcla dos cosas. Pepensa porãkena péare, dos palabras ijetu'úva. Pe kyhyje, el miedo, ha pe desánimo oñembyaty lodovéa peteĩ lugárpe. Ko'ápe oñembyaty ha ko'ápe oguejy. Ha Elías osẽ odipara. Ndoiportái chupe mba'evete Elíaspe. Okyhyjeterei. Ojejukáramo g̃uarã chupe. Ha odipara kilómetrore. Incluso oheja pe ijajudántepe peteĩ lugárpe ha upe rire osẽ oho ha'eño. Ndoikuaái ni moõpepa la ohóva. Péro ha'e oho okañy. Entonces, ñande ñapensa porãramo pe situasión ha'e ojetopáva ijetu'u ajépa. Porque eh, prácticamente ja'e porãséramo nopensa porãi mba'épa la ojapóva'erã, ha'e oactuántema directamente. Péro Elías og̃uahẽ peteĩ punto crítico-pe porque opyta mbarete'ỹre, opyta prácticamente ja'e porãséramo desmayado, operde la inoción ha opyta oke peteĩ lugárpe. Ajépa? Entonces, ñapensamíntena mba'éichapa Elías ou okyhyje, ajépa, ha ohasa umi ami mba'e iñakãipi. Mba'e la ojehúva upe rire? Jehová, porque Jehová ohecha ko'ã ko'ã situación, oguerahaka Elíaspe pe solución. Ha ogueraha chupe peteĩ ánhel, oguerahaka chupe omongaru hag̃ua chupe. Ha ome'ẽ hag̃uáicha chupe jey mbarete. Ha pe ánhel oñe'ẽ chupe mbeguekatu asy. Ha okonsola chupe, ajépa. Ajépa iporãite ko'ã ko'ã mba'e Jehová ojapóva Elíasre. Ha'éngo ningún momento, Jehová ningún momento he'i, Dálena Elías, Angeténgo che amigo, nde ejagarra ejuka hetaiterei profeta de Baal. Ha ko'ág̃a eime pea ko situación-pe, epyta peteĩ cueva-pe neañoite vera ekyhyje ha emanose hína. No, Jehová nde'íri chupe upéicha. Jehová ontende porã Elíaspe. Mba'épa la ojehúva chupe? Entonces, omondo chupe pe ángel okonsola ha ome'ẽ chupe umi mba'e ha'e oikotevẽva. Ha la igustovéva katu, Jehová pe Primera de Reyes, capítulo 19, versículo 11 ha 12 he'i chupe. Péro Jehová he'i, Esẽ okápe ha eñembo'y ko montáñape che renondépe. Ha Jehová ohasa ohóvo peteĩ yvytu hatãitereíva ombotiri umi montáña ha ojokapa umi ita guasu Jehová renondépe. Péro Jehová noĩri kuri pe yvytu atãme. Upe rire oiko peteĩ terremóto, péro Jehová noĩri kuri upe terremótope. Pe terremóto rire katu ou peteĩ tata rendy, péro Jehová noĩri upe tata rendýpe. Upéi oñehendu peteĩ oñe'ẽva py'aguapýpe ha mbeguekatu asy jey chupe. Ajépa? Entonces, mba'e la ojehúva ko'ápe? Opa tapicha ha ser humano ojehúva katuete. Ñanderesarái la añetehápe mávapepa jaservi hína ñande. Elíaspe ojehu. Pórke Elías mba'e la ojehúva chupe? Ha'éngo Jehová ome'ẽ kuri chupe podér. Inklúso Elías ojerure kuri tata yvatégui, yvágagui. Ha Jehová ome'ẽ chupe. Ha sin embargo, Elías hesarái upévagui. Pepensamíntena ko'ã ko'ã mba'e. Ndaha'éi sonsérape ojehúva chupe. Péro Jehová omomandu'a chupe mávapepa ha'e oservi hína. He'i chupe, Ndéngo reservi pe tapicha opa mba'e apohare ha oguerekóva peteĩ mbarete ijojaha'ỹva. Entonces Elías upépe oñeme'ẽ en cuenta, sí, cierto. Y upépe imandu'a, Jehová ha'e opa mba'e apohare. Ha ha'eteramoguáicha ja'e porãséramo chupe, ome'ẽ chupe pe broche de oro, porque okonsoláma chupe, omongaru chupe ha ko'ág̃a ohechaka chupe mba'éichapa Jehová imbarete. Entonces, péa Jehová ojapo la isiervokuérare. Ajépa, umi ipy'akangýva, umi oiko asýva, Jehová oñangareko hese. Ha upe rire mba'e la ojapovéva Jehová? Ha'e ndohejáinte Elíaspe, bueno, ko'ág̃a errekupera jeýma la ne akã, la ne pensamiénto, síno ke Jehová ome'ẽ chupe peteĩ traváho. Pe Primera de Reyes, capítulo 19, versículo 15 y 18 peve, he'i chupe, Eho ha eunhi amo tapichápe, rreirã, eho eunhi tal tapichápe, pórke péicha oñehundíta opaichagua siérvo de Baal ha og̃uahẽta ñehundípe umi tapicha. Ndopytamo'ãi ni peteĩva, he'i. Entonces, upépe oguereko jey Elías peteĩ objetivo Jehová ome'ẽva chupe. Entonces, mba'e resumen ikatu ñande ñaguenohẽ ko'ã ko pártegui? Que pe desánimo og̃uahẽta ñandéve ha pe kyhyje og̃uahẽta ñandéve. Péro aníkena jaheja o ojagarra pe ñande rete ha ñande rekove peteĩ punto crítico peve. Upéva la iñimportanteva. Porque hasta cierto punto Elías ohejapase opa mba'e peteĩ situación-gui ha'éva michĩetereíva pe a comparación ojehecha va'ekue henondeve oto. Entonces, opyta ñandéve upéva ñaanalisa hag̃ua. Ha upe rire avei ótra kosave, ñanemandu'ákena che ermanokuéra, ñande jaservi hína peteĩ Dios vívo ha peteĩ Ñandejára ipu'akapáva opa mba'ére. Ajépa? Pe ta'anga oĩva pe ilustrasión está, oĩva upépe, ohechauka ñandéve Mba'éichapa ikatu ñanemombarete peteĩ situasión ijetu'úvape jepe? Pe ermáno oĩ kárselpe. Ha ndaha'eichéne ha'e he'íva, bueno, pero che aguereko herramienta ajapo hag̃ua esa o térã. No, ikatu ojehecha hína peteĩ situación pe otro ikatúva oamenasa incluso heta mba'épe, pero ha'e noñedesanimái. Ha'e ndoperdéi pe oportunidad. Entonces, oaprovecha opa mba'e. Mba'ére ja'ese ko'ã ko'ã situación? Mba'e la mba'épe la ñag̃uahẽséva? Ñande avei jaguereko tembiapo ñamba'apo hag̃ua. Jaguereko peteĩ objetivo. ¿Y saben cuál es nuestro mayor objetivo y nuestro mayor trabajo que Jehová nos dio desde que nos bautizamos? ¿Se acuerdan? Entonces, que ni el desánimo, ni, ni taha'e ha'éva oñepresentaba, ani oheja ñandéve tapére. No, ñanemandu'ákena que Jehová siempre ome'ẽta ñandéve opa mba'e ñande ñaikotevẽva jahupyty hag̃uáicha pe objetivo. Ha he'iháicha ko'ápe, Jehová ñanekonsoláta katuete. Nañanderejareimo'ãi. Upévare, che hermano-kuéra, ñamohu'ãkena ñane rembiapo. Muy adecuado lleva añetehápe ko parte, porque enterovéape ñande kyhyje'imi ha muchas veces avei jajepa ñañedesanima. Así que iporãiterei péva ko parte. Muchas gracias, Valentín. Ko'ág̃a jaseguíta pe parte oro ku'i oĩva la Biblia-pe, ha para ñañeha'ã ñande hermano Emilio presentado cargo. Contexto iporãitéva Primera de los Reyes, capítulo 19, versículo 19 al 21. Mávapa oleese? Rafael. Upémarõ Elías oho upégui ha otopa Safán ra'y Eliséore, ha ha'e oara hína iñirũnguéra ndive ha perdón, iñirũnguéra ndive doce yunta guéi reheve. Ha'e oĩ pe docehápe umi yunta reheve. Upéi Elías oho hendápe Oho hendápe ha omoĩ hi'ári ijao jo'aha. Upévo Eliseo oheja hymbakuéra ha odipara Elías rapykuéri ha he'i chupe, Ikatu piko aha ajedespedimi che sy ha che túagui upéi romoirũ hag̃ua? Elías he'i chupe, Tereho katu, che ndorojokomo'ãi. Upémarõ oho jey okarnea una júnta guéi ha oipuru pe yvyra arádo rehegua ha júgo ojatapy hag̃ua. Upéicha ombojy pe so'o ha ome'ẽ umi héntepe ho'u hag̃ua. Upéi opu'ã oho omoirũ Elíaspe ha oñepyrũ oipytyvõ chupe. Gracias Rafael la nde lectura iporã. Ñamokyre'ỹ enterove hermano-kuérape iporãiterei la comentario hína aja ikatúva ñame'ẽ cada uno. Bueno, la porandu he'íva ko'ápe, Mba'éichapa ko texto ñanepytyvõkuaa jarecibíramo peteĩ asignación pyahu? Porãiterei ko texto. A ver, hermana Ana. Ha ohechauka ñandéve ke jajerovia mbarete arã hese ikatu hag̃uáicha ha'e ñandeajuda. Ha ojapo haguéicha Elías avei, ha'e okyhyjéramo jepe ojerovia hese kuri ha'e. Ha upéicha avei oguenohẽ chupe pe okyhyje haguéi, ha ñandéve avei upeichaite ojapóta Jehová. Upeichaite Ana, porãiterei. Ha ko Ha oĩramo peteĩ asignación pyahu ñandéve ko tiémpope, mba'éicha ikatu ñatoma péva? Según ko atalaya, hermana. Sí, ha la ñande guía he'i ñandéve que ko'ã mipihaje heta cristiano servíva de tiempo completo heta hendáicha he'i. Péicha ha'ekuéra ohechauka ijerovia mbarete ha oñeha'ãha ojapo opa ikatúva Jehovápe g̃uarã. Por ehémplo, ha'épa oĩ ermáno ováva mombyry ihentekuéra ha iñamigakuéra omba'apo hag̃ua Betélpe térã grúpo de konstruksiónpe ha umícha. Ha jahecháke péicha ha'ekuéra ohechuka ijerovia mbareteha Jehováre. Upeichaite. Gracias, hermana. Primero Gladys, upéi Ángela. Sí, ha jaguerekóvo en cuenta mba'épa he'i avei Hebreos 6:10, upépe he'i Ñandejára ningo eh, ihústo hína ha ndahesaraimo'ãi umi mba'e pejapógui ha mba'eichaitépa pehayhu héra. Upévare he'i peẽ pehechauka ko'ã mba'e pesegívo peservi umi ermánope yma guive ko'ág̃a peve. Ha nemandu'a va'erã he'iháicha hermano recién que, que, que le hemos dicho a Jehová cuando nos, nos hemos bautizado. Le hemos dicho que íbamos a hacer su voluntad, ha upéva ha'ekuéra ojapo upéicha ha ñande avei ojapo upéicha. Jaha mombyry ápe amóa ojapo la Jehová he'íva. Upéva la ha'e la gran bendición ha'e ojapo ñanderehe, una motita de tierra ñande ha'e omba'apo kyre'ỹma hermano-kuérape avei. Upeichaite, muchas gracias, hermana. Jasegíta ko segunda parte he'íva pe mba'eichagua oroku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovéchotava ndéve predikasión térã ambue mba'épe. Hermana Mirta. En Primera de Reyes 19:4, cuando Elías le pidió a Jehová que le quitara el alma o le quitara la vida, era porque comenzó a pensar en lo inútil que había sido su labor. Él se juzgaba a sí mismo como, como con sus propios ojos, como un humano imperfecto, porque no veía las cosas, las cosas como la ve Jehová. Y fácilmente llegó a pensar que era un fracaso. Y muchas veces nosotros también nos sentimos que damos poco, que somos inútiles, que las cosas las hacemos mal. Sin embargo, eh, Jehová no lo vio así a Elías, al contrario, lo, vio que era muy valioso y se lo demostró que lo amaba. Por eso, upe rire avei Jehová ome'ẽve ko profétape eh, hembiapo porã ha ha'e oacepta. Y esos hermanos que muchas veces tienen esos sentimientos de inutilidad pueden llegar a la depresión. Por eso siempre tenemos que recordar que Jehová nos ama. Muchas gracias, hermana Mirta. Hermano Jorge. En el capítulo 20 se menciona cómo Siria juntó un gran, un tremendo ejército para atacar Samaria. Y Samaria solo tenía 7.232, según se dice acá, ¿no? Cuando le manda la amenaza, la respuesta de Israel fue: el que se pone la armadura no debería cantar victoria como el que ya se la está quitando. Creo que se quita la armadura porque ya tuvo un resultado, pero que se la está poniendo, no sabe qué va a pasar. Esto me hacía pensar a la situación de cuando Gog de Magog ataca al pueblo de Dios, que va a ser algo muy simple desde el punto de vista de ellos, porque gente que es tranquila, que no es agresiva, son pocos en proporción. Sin embargo, quien está detrás del pueblo de Dios es Dios mismo. Y lo que hizo en Israel ante semejante ataque es una demostración de que el poder de Jehová supera cualquier poder humano. Entonces tenemos que estar tranquilos más allá de lo imponente que sea la amenaza. Muy bien, gracias, hermano. Zumpe, ahí tenía hermano, ahí, pues, la familia Sosa parece. Sí, Emilio, gracias. Se gusta, por ejemplo, el capítulo 19, versículo 3 de 3 al 6, PB, por ejemplo, ya esa Elías, por desesperación, a pe kyhyje rupi, por ejemplo, ojerure Jehovápe omanomínte hag̃ua. Sin embargo, Jehová nome'ẽi chupe pe ojerure va'ekue porque Jehová oikuaa oguerekoha gueteri chupe g̃uarã peteĩ trabajo chupe g̃uarã ocumpli va'erã, ha upéva rupi nome'ẽi chupe Jehová. Upéva che, por ejemplo, chembo'e realmente de que es muy importante sapy'ánte jahasa jave una situación ijetu'úva ha inclusive ijetu'uetereíva, ndajajedesesperéi va'erã porque jaikuaa Jehová oĩha ñanendive siempre y cuando ñaime guive iñorganización. Muchas gracias, Virgilio, en el comentario. Hermano Fernando. Versículo 14, todo el capítulo es importante, ¿verdad? Pero me gustó mucho por el hecho de que Elías le abre el corazón a Jehová, ¿no? En sus sentimientos, se los demuestra, permite tal vez este diálogo con el ángel enviado de Jehová, que él pueda abrir lo que sentía a él, ¿verdad? Y en esa inquietud que él sentía, realmente es muy importante cómo Jehová Dios lo consuela. Y muchas veces Jehová también nos consuela a nosotros de distintas maneras, ¿no? En el caso de él, por ejemplo, le confirma que tiene que hacer varios ungimientos. Dice, levántate, ve a Damasco, le dice, ¿no? Entonces, un hombre que realmente estaba deprimido, que se sentía que su servicio no servía, como comentaban los hermanos, Jehová, amorosamente, a través del ángel, le demuestra que lo sigue aceptando y que lo estaba ahora utilizando para un nuevo trabajo que tenía por delante. Y eso reanima también a Elías. Muy bien, muchas gracias, Fernando. Hermano Mario. Claro, como se venía comentando la situación de Elías, ¿no? Él sentía mucho miedo por todo lo que Jezabel había amenazado que lo iba a matar en un día, que si no lo mataba, ella iba a sufrir las consecuencias. Y bueno, vemos cómo Jehová lo cuida, lo alimenta, le da fuerzas nuevamente para que él pueda seguir y puede caminar después por el desierto durante 40 días y 40 noches. Esto nos enseña que cuando tenemos problemas, podemos contarle a Jehová, como hizo Elías, y Jehová no nos va a dar, por ejemplo, alimento milagroso, pero sí nos va a dar alimento espiritual, mediante su palabra, la Biblia. No va a hacer que los problemas desaparezcan, pero sí vamos a encontrar la guía, el camino necesario para poder soportar esos problemas. Muchas gracias, hermano Mario. Excelente el comentario. Humberto, y paja. Tampoco. Belén, tampoco. Entonces, la hermana Irene Ibaja. Claro, en el 19:12, ahí menciona cómo Jehová mediante un ángel le habla a una persona que estaba aterrada, ¿no es cierto? Con una voz calma, baja, y no cómo lo tranquiliza a Elías, este ángel. Bueno, eso me hace pensar que, bueno, hoy Jehová no nos va a enviar un ángel, pero sí puede utilizar, ¿no es cierto?, a nuestros hermanos cuando también nos sentimos mal, nos sentimos desanimados, angustiados, para que ellos de una manera, por decirlo así, con una voz baja, calma, nos animen, nos consuelen con un pasaje de la Biblia que nos reconforte y que nos haga ver el futuro con mayor expectativa, ¿no? Muchas gracias, hermana. Gracias a todos. Gracias, mante, hermano. Fuera, en el comentario y por ahí. Gracias, mante avei ndéve, Emilio, pe akoparti katu haguére péicha avei sãmbyhy. Porãiterei. Ha hetaiterei oro ku'i iporãva ojetopa. Así que bueno, ko'ág̃a ja, ja, jajapysakáta ko'ág̃a pe lectura bíblica, Primera de Reyes capítulo 19, versículo 1 al 14. Ha jajapysakáta ñande hermano Jacinto lecturare. Bien, ¿se escucha, hermano? Sí, oñehendu. Muchas gracias, muchas gracias. Upéi Acab omombe'u Jezabélpe opa mba'e Elías ojapo va'ekue, ha mba'éichapa ha'e ojukapaite espádape umi profétape. Upémarõ, upémarõ Jezabel omondo peteĩ mensahéro he'i hag̃ua Elíaspe, Che dioskuéra tachekastiga jo'a ág̃a ko'ẽrõ ko'ã órape ndajapóiramo nderehe nde rejapo haguéicha hesekuéra. Upéva omonkyhyje Elíaspe. Upémarõ osẽ oho ani hag̃ua ojejuka chupe. Ha'e og̃uahẽ Beer-sébape, oĩva Júdape, ha oheja upépe isiérvope. Ha'e oguata ohóvo pe desiértore un día pukukue. Upéi og̃uahẽ peteĩ yvyramata'i oĩháme ha opyta oguapy upépe. Ha ojerure omano hag̃ua. Ha he'i, Ovalémante Jehová, eipe'ántemana chehegui che rekove. Che ningo namereséi aiko areve umi che tuakuéra ypykue omano va'ekuégui. Upéi oñeno, opyta oke pe yvyramata'i guýpe. Péro upéi derrepénte peteĩ ánhel opoko hese omombáy chupe ha he'i, Epu'ã ekaru. Ha'e oma'ẽvo otopa iñakã kóstare peteĩ pan apu'a oĩva ita oñembyakupyréva ári, ha una járra y. Ha'e ho'u pe pan ha hoy'u ha upéi oñeno jey oke. Tardemie Jehová ánhel ou jey ha omombáy chupe ha he'i, Epu'ã ekaru, pórke pe viáhe ipuku gueteri ha ndeesforsaitereíta. Upémarõ ha'e opu'ã okaru, hoy'u ha ho'u pe tembi'u, omombarete chupe upéva oguata hag̃ua cuarenta día ára ha pyhare. Og̃uahẽ meve og̃uahẽ meve Horébpe, Ñandejára tee montáñape. Upéi oike peteĩ kuévape ha opyta upépe upe pyharépe. Ha Jehová oñe'ẽ chupe ha he'i, Elías, mba'éiko rejapo hína ko'ápe? Ha'e he'i chupe, Jehová, umi ehérsito yvagapegua ruvicha, che ningo che py'aite guive amomba'eguasúva nde réra. Péro nde puévlo Israel hesaráima pe kompromíso rejapo va'ekuégui hendivekuéra. Ohundipáma umi nde altarkuéra ha ojukapa hikuái espádape nde profetakuérape. Ha che añomíntema apyta ha ko'ág̃a chevehaitéma chejukase hikuái. Péro Jehová he'i, Esẽ okápe ha eñembo'y ko montáñape che renondépe. Ha Jehová ohasa ohóvo peteĩ yvytu hatãitereíva, ombotiri umi montáña ha ojokapa umi ita guasu Jehová renondépe. Péro Jehová noĩri kuri upe yvytu atãme. Upe rire oiko peteĩ terremóto, péro Jehová noĩri kuri upe terremótope. Pe terremóto rire katu ou peteĩ tatarendy, péro Jehová noĩri kuri upe tatarendýpe. Upéi oñehendu peteĩ oñe'ẽva py'aguapýpe ha mbeguekatu asy. Oñehendúvo upéva, Elías omo'ã hova ijao ruguáipe ha osẽ okápe ha oñembo'y pe kuéva entrádape. Ha Ñandejára oporandu chupe, Elías, mba'éiko rejapo hína ko'ápe? Ha'e he'i chupe, Jehová, umi ehérsito yvagapegua ruvicha, che ningo che py'aite guive amomba'eguasúva nde réra, péro nde puévlo hesaráima pe kompromíso rejapo va'ekuégui hendivekuéra. Ohundipáma umi nde altarkuéra ha ojukapa hikuái espádape nde profetakuérape. Ha che añomíntema apyta ha ko'ág̃a chevehaitéma chejukase hikuái. Muy bien, Jacinto. Gustoiterei jajapysakapa ko lectura-re ajépa ha jaanota porã, ñañeme'ẽ porã en cuenta mba'éichapa pe mborayhu pe lectura rupive ajépa. Jahecha mba'éichapa pe ángel ha Jehová oñe'ẽ mborayhúpe Elíaspe ajépa pe momento ijetu'uetévape chupe ajépa. Ha justamente pe lección 12 voi he'i eñe'ẽ mborayhúpe he'i. Ha mba'épa he'ise? He'i eñe'ẽ va'erã nde py'aite guive ha ehechauka rejepy'apyha umi ne rendúvare. Péa ko kásope jahecha porãitei che hermano péa ko lectura rupive ajépa. Ha péa peteĩ punto he'i ke he'i ñandéve ke eiporavo porã va'erã umi mba'e erétava, he'i. He'i ke eñeha'ãkena emokyre'ỹ, ekonsola ha emombarete umi nerendúvape. Ani reipuru umi fráse ikatúva ombopochy algúnope térã eñe'ẽ vai ni reapo'i umi ndoserviséivape Jehovápe. Así que pe'ã púntope ajépa ideprovécho ñandéve ñamoĩramo en práctica péa ko ko'ã ko punto ajépa Jacinto. Así que ko nde lectura rupive ojekuaa porãitei remba'apo porãitei hague péa ko péa ko lección 12-pe. Así que muchas gracias mante ha resegíkena péicha che hermano. Gracias mante. Ko'ág̃a jasegíta pe parte ñambo'e porãve hag̃ua. Jahecháta peteĩ video che hermano-kuéra ha upéi en cada pausa ikatúta enterovea hína avei ñakomenta. Así que peẽ enterovea invitado jakomenta hag̃ua. Jahechami Juan péa ko video. Hola Leti, avy'a rotopa haguére. Ha'e haguéicha ndéve, che réra Clara, ha ha'e katu Ana. Japytákuri jarrespondetaha pe porandu. Mba'érepa ikatu jajerovia la Bíbliare? Si, chemandu'a. Por ehémplo, ikatu jajerovia la Bíbliare pórke nokontradesíri umi deskuvrimiénto sientífiko. Ajépa? Si, ahendúmava upéva. Ne tiempo'imíramo, ikatu ahechauka ndéve peteĩ vidéo mbykymi ha iporãitereíva oñe'ẽvéva upe témare. Hérava Ko yvy noñemboguapýi mba'eve ári. Dale! Ojeskriviha tiémpope la Biblia, umi hénte ndoikuaaporãi va'ekue mba'e fórmapa oreko ko yvy, ha káda uno oreko diferénte idéa. Ojeskrivipa rire la Biblia, oĩ va'ekue heta opensáva ko univérso osẽ hague peteĩ uévo guasúgui ha ko yvy oñemboguapyha diferénte animál ári. Péro la Biblia nde'íri upéva. Moisés oskrivíma va'ekue áño 1473 ántes de Cristo rupi ko yvy noñemboguapyiha mba'eve ári. Ha áño 732 ántes de Cristo rupi, proféta Isaías he'i va'ekue ko yvy ijapu'aha. Ha'ekuéra oskrivi ko'ã mba'e umi hénte itiempopegua ogueroviáramo jepe ótra kósa. Amo doscientos áño rupi Isaías tiémpo rire ae, peteĩ filósofo hérava Pitágoras he'i va'ekue avei ko yvy ijapu'aha. Ha áño 1600 rire ae, Isaac Newton ha hetave sientífiko ohechakuaa ko yvy noñemboguapyiha mba'eve ári. Jahecha rire ko vidéo, ikatu jahechami mba'épa ojeskrivi la Bíbliape ojapóma 3500 áño rupi. Ana, ikatúpa relee ñandéve Job 26, 7? Bueno, ko'ág̃a jajapóta pe porandu oparesa ñande upépe. He'i mba'e pártepepa ko vidéogui ikatu jaipuru jalee hag̃ua Job 26, 7. Ikatu kuaa ñakomenta mba'e párte. Sí, Ani? Eh, Juan, puedes pasar a, a... El micrófono ahí, Ani. He'ívare la Biblia. Ha ko'ág̃a ikatu jajeroviave jahechávo péicha pórke heta hénte ojeroviakue diferénte fórma mba'éichapa oĩ la ñande yvy. Ha oĩ rire heta, heta lája la ojerovia okree hikuái, ha ohechauka, ymáma ohechauka ra'e la Bíbliape mba'éichapa añetehápe, pórke ohechauka pe mba'éichapa okree hikuái pe yguasu rupi'ápe osẽ hague pe animalito ojo'aripa, upéva ári oimo'ã oĩ hikuái, ha upéva ombo'e hikuái are peve. Péro upéi ojepublika la he'íva Job 26, 7. Ojalee upépe olee pe hermana kuri. Exacto, pues sí, eso, hermana. Así que muchas gracias, Mante. ¿Podemos seguir el video, por favor? He'i, Ñandejára oipyso pe yvága ndaiporiha gotyo mba'eve, ha'e omosãingo pe yvy mba'eve ári. Grásia mante. Ojekuaa haguéicha pe vidéope, mba'érepa ñanesorprendete jatopa haguére la Bíbliape ko yvy noñemosãingoiha mba'eve ári? Ha pórke la hénte ko ndoroviái va'ekue upéva. Ajéa nde, chéve cheimpresionaiterei ko téxto. Ha ikatúramo jajerovia la Bíbliare oñe'ẽ jave umi téma sientífikore, katuete jajeroviakuaa oñe'ẽ jave ótro témare. Muy bien. Ko'ág̃a jajapóta ko'ã siguiente porandu. Mba'éichapa ikatu representa pe folleto Jaikóta vy'ápe para siempre? Mba'éichapa ikatu? Ya, ya. Sí, Belén. Bueno, porque justamente ko folleto oñe'ẽ la Bíbliare, entonces ikatu ñanepytyvõ o la oipytyvõ ñane umi ohendúvape eh, ojeroviave hag̃ua la, la, la Biblia he'íva, porque las tres lecciones eh, hablan de eso, cómo puede darle eh, la Biblia, cómo puede ayudarte la Biblia, cómo nos da esperanza eh, y si se puede confiar en la Biblia. Upeichaite. Muy bien, Belén. Pe siguiente porandu he'i, Mba'éichapa pe persóna ikatu oñebenefisia odes odeskargáramo pe folléto? Mba'éichapa ko'ág̃a ikatu directamente odeskargáramo, ndaha'éiramo impreso? Sí, Humberto. Jahecha hetaiterei sentido-pe porque hi'utileterei umi video omyesakã. Ha ápe jahecha mba'éichapa oipurúkuri pe añeteháre pe peteĩ video pe óga járape, ohechaka de forma ilustrativa, práctica, ha avei upéicha rupive omomandu'a umi hénte yma opensa va'ekue ha kóa ko folléto espesiálmente oreko hetaiterei vidéo ikatúva omyesakã porã umíva umi púnto. Upeichaite. Eh, Jorge, por favor. Sí, y además toca el texto y se abre, ¿cierto? O sea, descarga el folleto, descarga la Biblia y todo aparece allí, ¿no? Entonces es mucho mejor que ver el libro que está impreso, a ver dónde está el video, a ver dónde está, qué dice la Biblia, buscar, abrir, es todo mucho más simple. Exactamente, así que más fácil para ñande opa mba'énte, ajépa. Muy bien, ko'ág̃a jasegi pe jahechapa pe parte hembýva. Pe vidéo jahecha va'ekue jatopa ko follétope. Kóa ore roipuru rombo'e hag̃ua la Biblia la héntepe gratiete. Releeséramo ahejakuaa nde, ha ótra semána ikatu aju jahecha hag̃ua unos kuánto porandu oĩva pe leksión únope. Oĩetéma, roha'arõta. Muy bien, ko'ág̃a sí. Ko'ág̃a jasegi jaháo pe parte revisita, recuerda 3 minuto-gua, eipuru pe tema oĩva pe parte hérovape ñañemongeta hag̃ua la héntendi. Así que uperã jajapysakáta ñande hermana Celeste Ríos ha Ángela. Así que ya jajapysakáta segura. Porãnte ápe. Nemandu'a la semana pasada opyta va'ekue pete ko porandu. Mba'éichapa ikatu jajerovia la Bíbliare? Sí, chemandu'a. Bueno, ko'ápe areko peteĩ texto, ikatúpa relee ndete? Ikatúrõ. Ñandejára opuso mba'e Job 26 he'i. Ha Ñandejára opuso pe yvága ndaiporiha gotyo mba'eve, ha omosãingo ko yvy mba'eve ári. Ha mba'e rentende ko texto Ángela-re? Ha che ajeroviarakue ke ohapyha ko peteĩ tortuga tuicha ári. Ha ko'ág̃a? Ha ko Biblia rupive ahecha ke Ñandejára omosãingo mba'eve ári he'i. Iporãiterei Ángela la entendéva ko'ág̃a. Ha ko'ápe che areko peteĩ folleto ha'éva jaikóta jaikóta guápe para siempre. Ha ko folleto oĩ basada pe la Biblia ha ikatu orresponde heta porandu. Ikatu la, ikatu la Biblia okontesta ndéve umi mba'e ikuaaséva ha mba'éichapa la Biblia ñañepytyvõ javy'a hag̃ua ko'ág̃a voi. Sí, oĩ porã hína la la ipregunta. Ha otra semana ajúta ja ikatúpe jahecha ko porandukuéra. Sí, ikatu esta hora, ikatuete che atopáta la che róga. Oĩ tema. Muy bien, Celeste. La verdad que esos aplausos es porque estamos muy contentos. Avei Jehová. Ha umi angelkuéra péichante avei. Así que bienvenida a la escuela. Ha péicha lleva, bueno, ya pasó el nervios, en el principio con muchos nervios, pero ahora ya, ya está. Así que iporãiterei. Ha justamente, péa ko parte, lección, ha'eti escuela siempre se trabaja en una lección, ajépa. Ha péa ko lección ha'e número 18. Ha justamente he'i Embo'e peteĩ mba'e ipyahúva, peteĩ mba'e nuevo umi tapichakuérape g̃uarã, ajépa. Ha justamente nde releévo upéva ko texto, ehechuka ajépa Ángela-pe, ha ejapo chupe porandu, Mba'épa nde recree ra'e? Ha ko'ág̃a mba'épa he'i la Biblia? Ha ohechuka porã ajépa ke contrarioite upe ha'e he'i va'ekue ndéve, ajépa la Biblia ombo'éva. Ha'e peteĩ mba'e ipyahúva. Ha justamente péa pe primer, pe mba'épa he'ise he'i ke emopensa va'erã umi nerendúvape opa rire nde parte ha'ekuéra oñandu va'erã oaprende hague peteĩ mba'e ipyahúva. Y esto fue lo que pasó. Así que muy bien, por tu parte, esa lección fue trabajado muy bien. Así que muchísimas gracias y seguí así. Así que bienvenida a la escuela nuevamente. Iporãiterei. Ko'ág̃a sí, jasegi jahávo pe parte eh, ko curso bíblico ko'ág̃a. Así que jajapysakáta ñande hermana Ani ha Lorena-re ko'ág̃a. Lorena, oiméne rehechakuaa ra'e la mba'eichaitépa Ñandejára oñeinteresa ñanderehe oikuaauka ñandéve ko capítulo rupive. Péro pe punto siétepe jahechavéta mba'éichapa ña, ña ikatu ñaaprendeve ña, jahechauka hag̃ua ótrope avei umi jaikuaáva jahávo. Mba'épa nde oiméne rehecha ra'e pe video, ajépa? Sí, pero heta veces chéve ijetu'u porque ndajahechái la gente ndohechái, perdón, ha la gente oñeconfundi, mba'éicha ambohováita chupe? Ha pe videope rehecha ra'e. Upépe ikatúta reñeme'ẽ en cuenta. Ndépa reñepy'amongeta hese? Sí, ajepy'amongeta hese ha ikatu jaikuaa umi kualida porãite orekóva Jehová. Ha ajepy'amongeta hese umi mitã porã porã ha ni peteĩ ndaha'éi ojuehegua. Ha péva chembo'e chéve jaikuaavévo chupe pe ikreasión rupive. Iporãiterei Lorena, la rembohováiva porque reaprende ahechakuaa reaprende porãiterei ha rehóvo. Ha mba'eichaitépa ikatu ñañeme'ẽ en cuenta la Jehová oñeinteresaha ñande rehe. Ha ikatúpa relee pe texto mba'épa he'i ñandéve? Ñandejára ojapo guive ko múndo, umi hénte ikatu oikuaa mba'eichaguápa ha'e. Pórke ndajahecháiramo jepe chupe, ñamañávo hembiapokuére ikatu jahecha ipodér opave'ỹva ha ha'e Ñandejára, upévare ha'ekuéra ndaikatúi onega ha'e oexistiha. Ehechávo ko téxto remañávo pe creación-re. Mba'e kualida orekóva Jehovápa rehechakuaa? Aporandumíta ndéve, ko pira tuicháva, pe michĩvéva, ha pe mainumby ho'u hína pe yvoty re'ẽ. Mba'épa ñanembo'e péva? Ñaaprendéma ha ñaaprendevévo jahávo, jahecha heta kualida iporãva orekóva, upévape oĩ pe amór, upéicha rupi ojapo ñandéve g̃uarã ha ome'ẽ ñandéve ha ñeme'ẽ en cuenta oipuru ipodér ome'ẽ hag̃ua ñandéve entéro mba'e iporãva jajeruréva chupe. Ñamañárõ pe creación-re iporãiterei jahechávo ko'ã mba'e iporãitéva. Jaagradeceva'erã Jehovápe pe naturaleza iporãitéva ome'ẽva. Ndaikatúi ñakompara umi yvoty hyakuã asýva, umi fruta, verdura de diferente variedad. Ajépa ñanembo'e porãite ikatu hag̃uáicha ñande avei ñañebeneficia ha jahechauka umi hénte oĩvape. Péro, péro Lorena, oĩramo he'íva ndéve, Ñandejára ningo ndojepy'apýi ñanderehe, mba'épa nde eréne chupe? Si, Ñandejára ojepy'apyeterei ha ombyasy ohechávo umi inhustísia jahasa jave. Oñandu pe ipy'a yvýre ohechávo mba'eichaitépa ñande jahasa umi enfermedad, japerde jave peteĩ ñane familiar ha hetave mba'e ivaíva. Chupe hasy asy entéro mba'e ojehúva ñandéve. Upeichaite ha, mba'érepa nde ere upéicha? Aju vove aaprendeve Jehovágui añeme'ẽ enkuénta mba'eichaitépa ha'e ñanderayhu ha ha'e ha'eha el Dios de todo consuelo, ha avy'aiterei ahechávo mba'eichaitépa ñanderayhu ha ñanemombarete día a día ani ñanekangy. Upévare aagradeseterei chupe oheja haguére ñandéve Ñandejára Ñe'ẽ la Biblia ha hetave mba'e ñanemombarete hag̃ua ñande jerovia. Upe, upépe ikatu ja'e ha ja'e jey jey voi mba'eichaitépa ñanderayhu. Upeichaite, Lorena. Ha Jehová ningo ha'e peteĩ persóna ndaikatúiva jahecha chupe. Péro upéicha avei ñande ikatu ñaaprende chugui pórke ha'e voi ñanembo'e. Ha oiméne nde ra'e ereko peteĩ méta ko'ág̃a jatudiahápe hína. Sí, che aguerekóma peteĩ méta. La próxima astudiávo umi capítulo upépe ikatúma ambohovái mba'érepa ndaikatúi jahecha Jehovápe ha mba'épa pe espíritu sánto, mba'e kualidápa, mba'e kualida iporãvapa oreko Jehová. Iporãiterei Lorena, Rofelicita porque ejeprepara porãiterei ha péicha jaseguíramo Jehová ñanderayhu. Gracias avei ndéve Ani, ha Lorena-pe, katu haguére péa ko parte avei pejapo péicha. Ha pe lección 7 he'i eipuruva'erã umi información reikuaa porã ciertoha. Ha péa ko parte ajépa ko eipuru nde pe información ha'éva hína pe folleto, pe libro, Jaikóta vy'ápe para siempre ajépa, ha jaikuaa ciertoha ajépa. Ha especialmente reipuru umi texto bíblico avei, upépe embopyenda oĩpa la información la eréva ajépa. Péva iñimportante ko'ã mba'e jajapo porque he'i que ehechava'erã ciertoha umi información eipurútava, péicha reipytyvõ porãvéta umi nde rendúvape oguerovia hag̃ua umi mba'e rembo'éva. Ha péicha oiko. Así que, Ani, muchísimas gracias mante, avei Lorena-pe, katu haguére péicha pejapo pende parte. Muchísimas gracias avei mokõivévapa, tanto Ángela, avei ha upépe Carmen, avei chupe g̃uarã. Así que, muchísimas gracias. Muy bien. No, Celeste, Celeste hína javýma. Muchas gracias. Ko'ág̃a jasegi. Pe parte jaiko cristiano teéicha, japurahéita pe purahéi número 145. Ñandejára opromete peteĩ paraíso. Muy bien, ko'ág̃a jaháta péa ko parte ojetituláva Jasegíkena ñande positivo. Ha jahejáta upearã ñande hermano Jesús kárgope. ¿Qué cosa sería? Sí. Bueno, upeichaite el hermano comenta, ko parte importantetereíva, no? Jasegíkena ñande positivo. Mba'érepa? La porandu siempre. Porque realmente tiempo ijetu'úva, ¿eh? Ijetu'etereíva. Y a veces el desánimo, como vamos a analizar, ¿eh? Okyhyje, desánimo, ikangyve, amigo. ¿Mm? Avei ombojoja recuadro Jehová ñanekonsoláta katuete. Primerorã, entonces, jahejáta ko video, upéi mbohapy porandu. Jahejáta entonces video. Ajépango javy'aite ikatuhaguére jaservi Jehovápe ko'ã tiémpo iñimportantetévape. Jehová organisasiónpe ningo siémpre oĩ heta mba'e ipyahúva. Ha opárupi ojejapo heta kámbio ojehupyty hag̃ua hetave mba'e. Por ehémplo, oñekambia'imi kuri mba'éichapa ojejapo umi rreunión ha aty guasu jaipuru hag̃ua umi vidéo. Avei ñañepyrũ kuri jaipuru karríto ha exividór japredika hag̃ua umi lugár oĩhápe hetave hénte. Ha ko'ág̃a ñantende porãve hetave mba'e oĩva la Bíbliape, por ehémplo umi mba'e oikótava amo gotyove pe jehasa asy guasu aja. Umi áño ohasa va'ekuépe, ni nañaimo'ãi kuri ojejapota hague ko'ãichagua kámbio. Ni nañañeimahinái kuri ikatutaha jaguereko ñane prográma de broadcasting, ni ojetradusitaha ñane puvlikasionkuéra mas de ochocientos idiómape voi. Ojekuaa porã Jehová kárro pya'eterei oku'eha ha ohoha ha'e oipotaha oty. Mba'éichapa reñeñandu rehechávo ko'ã mba'e? Che por ehémplo apensa meme mba'eichaitépa javy'a jepi opa rire ñande aty guasu tres diagua, térã avei opa rire peteĩ asamblea internasionál. Péicha jave javy'aiterei ñande py'aite guive ha ñamomba'eterei umi mba'e ñaaprende va'ekue. Pe vy'a ñañandúva ñanemomandu'a pe salmísta he'i va'ekuére, upéva oĩ Salmo capítulo 144 versículo 15-pe. Upépe he'i, Ovy'a umi puévlo oikóva péicha. Ovy'a pe puévlo oadoráva Ñandejára Jehovápe. Péro legálmente, javy'aitereíramo jepe opa rire peteĩ aty guasu, pe vy'a jaguerekóva ojehasa ñandehegui. Pórke jaha jeývo ñande rógape ñambohováimante va'erã umi situasión ijetu'úva. Upéva voi la he'íva Segunda de Timoteo 3:1-pe, Jaiko umi ára pahápe ha pe situasión ijetu'u. Upévare jaiko rupi ko múndo añáme ijetu'útante voi tódo el tiémpo ñandepositívo hag̃ua. Sapy'ánte ikatu ñañeñandu vai, ñañedesanima ha ñanekangy ñandeaho'ipa rupi umi provlemakuéra. Péro mba'épa ñanepytyvõta jasegi hag̃ua ñandepositívo ñambohováiramo jepe ko'ã mba'e? Oĩ heta mba'e. Upearã ñaanalisáta mbohapy téxto oĩva la Bíbliape. Pe primero ha'e Salmo capítulo 16 versículo 11. Pépe he'i, Nde reikuaauka chéve mba'e tape rupipa aguata va'erã ahupyty hag̃ua jeikove opave'ỹva. Ne renondépe che aikóta vy'ápe opa árare, nde cheguereko rupi nde ykére. Upéicharõ, epensa memékena umi vendisión erresivívare. Pe segundo téxto ha'e hína Proverbios 4:25. Pépe he'i, Remaña va'erã siémpre ne renonderãre, rejesareko porã va'erã nde raperãre. Upéva ningo he'ise ñapensa meme va'erãha pe esperánsa ha umi mba'e porã ñanera'arõvare. Jahekamína pe tercer téxto, péva hína Eclesiastés 4:6. Pépe he'i, Iporãve repytu'u'imi reikorangue rejejuka traváhope. Péicha ha'ete reikóva yvytu rapykuéri. Upéicharõ ñanemandu'a va'erã japytu'u porã va'erãha. Upévare aníkena jahechaiterei rupi téle térã jaiketerei rupi Internétpe, jaju ndajapytu'u porãvéi. Upévare umi mbohapy mba'e ñaanalisa va'ekue ikatu ñanepytyvõ. Ótra kósa ikatúva ñanepytyvõ avei ha'e jalee umi ehémplo oĩva la Bíbliape. Jaleéramo la Biblia katuete ñanekyre'ỹta, pórke jahechakuaáta umi proféta yma guare oñeñandu hague avei ñande ñañeñanduháicha. Ha'ekuérango ñandechaguánte avei. Por ehémplo, ikatu jaleemi la Santiago he'i va'ekue proféta Elías rehe. Upéva jatopáta Santiago capítulo 5, versículo 17-pe. Pépe he'i, Elías ningo ha'e va'ekue peteĩ yvypóra ñandeichaguánte avei. Santiago omombe'u pe ñembo'e tuichaiterei pytyvõ hague Elíaspe, ha ñandéve ikatu avei ñanepytyvõ. Ha mba'épa ikatu ñaaprendeve Elíasgui? Ikatu ñanemandu'ami pe lectura dramatizada omombe'úva Elías oñemoĩ hague Baal profetakuérare. Péicha ha'e ohechauka porã Jehová añoite ha'eha pe Dios verdadéro. Epensamíntena mba'éichapa oñeñandúne ra'e Elías ohechárõ guare Jehová ombou hague tata ha ohapypaite pe ofrénda. Ha ikatu eñeimahinami umi proféta fálso rova. Nde ha'e rire Elías, mba'éichapa reñeñandúne? Mba'épa oiko ra'e upéi? Tres áño imédiore ndokyvéi, péro upéi tuichaiterei oky. Péicha ojekuaa porã jey Jehová ha'eha pe Dios verdadéro ha Elías ha'eha iproféta. Elías ningo odipara Acab kárro renonderã treinta kilómetro. Ha'e odipara Carmelo ru'ã guive Jezreel peve. Nde ha'e rire Elías, mba'éichapa reñeñandúne? Katuete revy'aitereíta ha nde jerovia avei mbaretevéta. Katuete avei péicha reñeñandu opa rire peteĩ aty guasu. Jahechamína ko'ág̃a mba'épa oiko upéi. Primero de Reyes 19, 3 ha 4-pe he'i. Upéva omongyhyje Elíaspe. Upémarõ osẽ oho ani hag̃ua ojejuka chupe. Ha'e oguata ohóvo pe desiértore un día pukukue. Upéi og̃uahẽ peteĩ yvyramata'i oĩháme ha opyta oguapy upépe, ha ojerure omano hag̃ua, ha he'i, Ovalémante Jehová, eipe'ántemana chehegui che rekove, che ningo namereséi aiko areve umi che tuakuéra ypykue omanóma va'ekuégui. Péro mba'ére Elías oñeñandu vaiete? Jahechamína la he'íva Primera de Reyes 19:14. Upépe he'i, Jehová, umi ehérsito yvagapegua ruvicha, che ningo che py'aite guive amomba'eguasúva nde réra. Péro nde puévlo Israel hesaráima pe kompromíso rejapo va'ekuégui hendivekuéra. Ohundipáma umi nde altarkuéra ha ojukapa hikuái espádape nde profetakuérape, ha che añomíntema apyta. Ha ko'ág̃a chevehaitéma chejukase hikuái. Eñeñandúmapa ra'e péicha? Ha ere, Che rehente voi ko'ã mba'e oiko. Ijetu'u la ahasáva ha avave nachentendemo'ãi. Epensáramo péicha ijetu'úta nekyre'ỹ hag̃ua. Péro mba'éicha Jehová oipytyvõ ra'e Elíaspe? Ha'e omomandu'a chupe mbohapy mba'e, péva oĩ Primero de Reyes 19, 15 ha 18-pe. Primero, Jehová he'i Elíaspe pe provléma oñesolusionataha, pórke Jehúpe oñenombráta rréi. Segundo, Jehová he'i oipytyvõtaha chupe Eliseo rupive. Ha tercero, Jehová avei omombe'u Elíaspe noĩriha ha'eño, pórke hendive oĩ 7000 kuimba'e ifiélva. Ikatu ñaĩ segúro Jehová oñangarekotaha ñanderehe oñangarekohaguéicha Elíasre. Jaleemína la he'íva Primera de Pedro 5, 6 ha 7. Pépe he'i, Peneumíldekena ha peñemoĩ Ñandejára tuichaitéva ha ipoderosoitéva poguýpe, ikatu hag̃uáicha ha'e penembotuicha og̃uahẽ vove pe tiémpo. Ha pemoĩ ipópe entéro mba'e pendepy'apýva, pórke ha'e ojepy'apy penderehe. Añetehápe Jehová ñanepytyvõ jahasa jave umi situasión ijetu'úvare, oipytyvõ haguéicha avei Elíaspe. Apensávo umi mba'e ahasáma va'ekuére, ahechakuaa umíva ijetu'u ha chemokangy hague. Ha ko'ag̃aite peve chemandu'a umívare. Por ehémplo, aservírõ guare misionéroramo, haimete chejuka peteĩ akãnundu vai. Avei diez áñore añangarekova'ekue che rembireko Jenny-re, ha'e orekova'ekue cáncer de mama. Upéi cheháma aju che rasy pórke areko kuri cáncer ha upe akáusare aperde un ládo che resa. Avei heta che amígo ahayhúva ha che rembireko Jenny omano. Umíva sapy'ánte oiko ojoapykueripa. Aservírõ guare kómo misionéro katu añeñandúmi va'ekue che año. Sapy'ánte avei añeñandu vai pórke ajavy ha ndaikatúi ajapo porã entéro mba'e. Térã añeñandu vaími va'erã pórke che ndaikatúimi va'ekue ajapo entéro mba'e ajaposéva. Ko'ã mba'e ningo sapy'ánte chemokangy va'ekue. Ha oĩ hína umi ombohováiva heta mba'e ijetu'uvéva. Péro mba'épa ikatu ñanepytyvõ umi provléma ñande'aho'ipa jave? Umi mba'e ñaanalisa va'ekue ikatu ñanepytyvõ. Péro avei la he'íva Primera de Pedro capítulo 5 versículo 9 ha 10 tuicha ikatu ñanekonsola. Pépe he'i, Péro peẽ peñemoĩ mbarete va'erã ikóntrape ha pejerovia mbarete, peikuaágui enterove pene ermáno oĩva ko múndope oaguantaha avei ko'ãichagua jehasa asy. Péro pehasa asy rire sapy'aitemi, Ñandejára henyhẽva opaichagua mba'e porãgui, penerenói va'ekue ikatu hag̃uáicha peime en unidad Crístondi ha peñembotuicha pára siémpre, omohu'ãta pene entrenamiénto. Ha'e penemombaretéta ha penepytyvõta pesegi hag̃ua pendefiél ha pejepytaso mbarete hag̃ua. Ajépa javy'aite jaikuaávo nañaiha ñaneaño. Jaikuaa ningo oĩha heta ñane ermáno ha ermána ombohovái porãva hína peichagua provléma. Ha ñañeñandu hína Elíaicha. Ha'ete voi oĩva ñande jerére 7000 ñane ermáno ha ermána oservíva Jehovápe. Péro Elíaicha ikatu hína ñanderesarái ko'ã ñane ermanokuéragui. Péro mba'e jajapokuaa? Ikatu hína ñañeha'ã jaikuaa porãve ko'ã ñane ermánope. La ha'ekuéra he'íva térã omombe'úva ñandéve ikatu ñanesorprende ha ñanemokyre'ỹ, ha upéicha ikatúta hína ñanembarete jey. Upeichaite. Ho'úma la tiempo avei. Bueno, pojapi porandu, entonces poinvita enterove pekomenta hag̃ua. Primero hora, ehesa'ỹijo hermanokuéra, ehejauka pe video, ya lo vimos, e upéi eporandu. Primero, mba'e consejo bíblico-pa ikatu ñanepytyvõ jasegi hag̃ua ñande positivo? Mba'e consejo ñande positivo? Hermana, sí, Ana. Ana, ápe. Anita, bueno, Anita, Anita, sí, sí, péicha, péicha. Mirta. No, Ana Maldonado. Eh, heta mba'e ñanembo'e porque jahasa asy jave hína ñanemandu'a va'erã que ñane hermanokuéra avei ohasa asyha hína, ajépa, ha ñanemombarete. Gracias. Mirta, y quiere. Bueno, un principio que se puede tener en cuenta es el Salmo 16:11, que es pensar en las bendiciones que tenemos. Entonces, si uno está pensando en las bendiciones que tenemos, no vamos a centrarnos en las cosas tristes y feas que pasan en este sistema. Upeichaite, upeichaite. Bueno, mokõi porandu, entonces. Esegíta. Mba'éichapa Jehová okonsola ra'e Elíaspe? Belénpe. Claro, le dio un trabajo, le dijo que tenía que ungir a Jehú, por otro lado le nombró un compañero, que era Eliseo, y después le dijo que no estaba solo, que tenía aproximadamente 7.000 que estaban a su lado, y eso omombarete chupe. Upeichaite, en realidad. Qué importante, ¿no? El estímulo, el ánimo. ¿Hacernos ver la realidad? Sí, hermana, hermano Waldo. Añetehápe Elíaspe ojehu va'ekue ñanemokyre'ỹ pórke jaikuaa porã irrasón Elías oñeñandu hag̃ua pe oñeñandu haguéicha, péro Jehová oipytyvõ chupe opa hendáicha ha he'ívo chupe nereiméi neaño. Upéva avei ñande ikatu ja'e he'i haguéicha pe vidéope ke jareko más de 8000 ñane ermáno oĩva prácticamente ñande jerére. Upeichaite, calidad importante Bueno, mbohapy porandu entonces. Mba'éichapa Jehová ñanekonsola ha ñanepytyvõ ko'ág̃a rupi? Bien. Humberto. Ha ñande avei ikatu ja'e de que Elías oguereko haguéicha, Eliseo oguereko haguéicha, ñande avei jareko toda la oportunidad ko'ág̃a. Jareko ñane hermano-kuérape, jareko Ñandejára ñe'ẽ ñanemokyre'ỹva, reunión rupive jahecha ko'ã ko'ã ejemplo, ha qué experiencia jahecha pe hermano ungido oĩva, cómo nos cuenta él también de todos los dolores que ha pasado, la realidad de las cosas, y sin embargo, cómo Jehová oanima chupe, ha ñaneanima ñandéve ahí de paso, el ver que nuestros hermanos, la mayoría están pasando problemas difíciles, pero están a nuestro lado. Upeichaite, no todas son flores. ¿Eh? Tenemos las malas y las buenas. Así que bueno, paciencia, este amigo. Fernando, comentario paja. Claro, realmente se cumple lo que decía el apóstol Pedro, ¿no? De que en toda la asociación de hermanos a través del mundo, todos pasamos situaciones y se tuvo en algún momento de nuestra vida, ¿verdad? Y el hermano mismo estaba hasta con la visión afectada, sentando así, sentado allí, dándonos su propia experiencia y dándonos ánimo también, ¿no? Upeichaite. Aguyje mante enterove tiempo opáma. Ndéve avei Jesús, péicha emyasakã haguérepa ko parte avei. Bueno, ko'ág̃a jaháta pe parte estudio bíblico congregación pegua, ha jahejáta ñande hermano Humberto cárgope. Añetehápe iporãite jasegi ko ñande estudio, péicha rupive, estudio jaavri oñemokyre'ỹ enterovévape, lección 22. La mayoría jaipuru voi ko'ã ko'ã mba'e, añetehápe, lección 22, mba'éicha ikatu repredika. Jahecháma hína kuri la semana pasada ñande lívrope omyesakã ñandéve ha ko'ág̃a avei ñande ikatúta enterovéva jahesa'ỹijo. Upévare pe pequeña introducción omyesakãva ñandéve he'i hína amáske reaprende. Mba'e he'i ñande? Leemi ñande Ubaldo upéva pe parte, por favor. Amáske reaprende mba'épa he'i la Biblia, oiméne repensa, Hi'ãiténgo enterovéva oikuaa avei ko'ã mba'e. Ha añetehápe iporãiterei va'erã upéva, péro ikatu oime rekyhyje'imi remombe'u hag̃ua umi mba'e reaprendéva. Jahechamína mba'épa nepytyvõta ekomparti hag̃ua vy'ápe ótrondi umi notísia porã. Aguyje Ubaldo, ha péa ciertoite, ajépa? Eh? Ñañepyrũ tenonderã, eh, pero upéi ñañepyrũ hag̃ua ñasẽ ñapredika o ñame'ẽ primer tema, ajépa? Heta veces ñañeñandu'i, eh, ñande jopy añetehápe. Pero ápe jahecháta medidas prácticas, eh, mba'éichapa ikatu ñambohovái ko'ã, porque iporãiterei pe noticia ñaaprendéva Ñandejára Ñe'ẽgui. Eh, upearã upéicharõ eleemi ñande ko'ág̃a párrafo uno Ubaldo. Jesús disípulokuéra he'i va'ekue, Ore ndaikatúi roguerokirirĩ umi mba'e rohecha ha rohendu va'ekue. Ha'ekuéra omomba'eterei kuri la oaprendéva Jesúsgui ha omombe'use upéva enterovépe. Ndépa reñeñandu avei upéicha? Upéicharamo, ehekákena oportunida remombe'u hag̃ua ne hénte ha ne amigokuérape la reaprendéva. Péro rejapóvo upéva, ehechaukákena errespetaha chupekuéra. Colosenses 4:6. Pe ikatu japrepara mávapa omoñe'ẽse Colosenses 4:6, Carmen. Umi mba'e pejéva siémpre iporã ha ijukýva'erã, peikuaa hag̃ua mba'éichapa pembohováita káda persónape. Aguyje Carmen, ha he'i mba'éicha ikatu repredika ne hénte ha ne amigokuérape. Pe primer porandu. Máximo. Bueno, nosotros debemos buscar oportunidades oportunas para hablarles con respeto a nuestros familiares y amigos de lo que estamos aprendiendo de la Biblia. Péicha añetete. Ana, Ana y Fran. Sí, oñekomentáma haguéicha primerorã ñande jaaprendérõ guare la verdad de la Biblia, ñande jareko pe celo, pe primer amor ha ñamombe'useterei la ñane hentekuérape mba'épa la ñaaprendéva. Ha ko'ág̃a jaikuaa con el tiempo avei ajépa que jahekárã umi oportunidad ikatu hag̃uáicha ndajastorvái chupekuéra ha jahechauka jarrespetaha la ñane hentekuérape. Ha avei he'iháicha ko texto ñane ñe'ẽ ijuky va'erã ha jaikuaa porã va'erã mba'éichapa ñambohováita cada persona-pe, a veces umi porandu o si no umi rechazo orekóva ñandéve ñamombe'úrõ chupe umi mba'e. Péicha, añetete. Upévare oĩ peteĩ rekuádro ápe he'íva ñandéve mba'éicha emoñepyrũkuaa peteĩ conversación. Oĩ hína po, cinco punto. Ikatu ñakomenta de a uno. Cinco punto. Mba'éicha ikatu ñañepyrũ ñañe'ẽ. Porque ñamombe'useterei péva. Eh, sí, Karen. Primer punto he'i eñemongeta jave peteĩ ne héntendi ikatu eñepyrũ eñe'ẽ la Biblia erévo akokuehe aaprende kuri álgo iñinteresantetereíva. Péicha, excelente. Anita y Fran, otro punto. He'i, Erekóramo peteĩ ne amígo ojepy'apyetereíva álgore térã hasykatúva, ekomparti hendive peteĩ téxto omokyre'ỹtava chupe. Péicha, escuela-pe siempre oĩ, ajépa? Fernando mbohapyha. Ne compañero de trabajo oporosandúrõ mba'eketekópa ne semana, emombe'u chupe álgo reaprendéva nde estudio térã reunionhápe. Péa, ñande ñamba'apóva, ajépa. Estela, irundy, peve. Sí, ehechauka ne amigokuérape pe sitio de internet jw.org. Péa ha'ete ku la isencillovéva inclusive ko'ág̃a. Ha upéi, pe último punto, Emilio. Ejerure ótrope taneakompaña peestudiáta jave la Biblia, térã ohechauka chupe mba'éichapa ojerekuaa peteĩ estúdio JWORG-pe. Péicha, péa ñanemokyre'ỹta ñandéve inclusive, porque la ñaneaño upéi ñanembokaigue. Jahechamína pe segundo punto oĩva. Jesús disípulokuéra opredika va'ekue ikatúvape guive, ndaha'éi ikonosidokuérapente. Ha'e omondo chupekuéra de a dos oho hag̃ua henonderã entéro siuda ha'e ohotahápe. Upéicha oñepyrũ oñeorganisa pe predikasión ha oñeme'ẽ oportunida umi héntepe ohendu hag̃ua umi notísia porã. Ha umi disípulo ovy'aiterei va'ekue ikatu haguére opredika oñondive. Ikatúnepa nde avei emoĩ kómo méta epredikávo ne kongregasióndi? Ha he'i ñande la porandu, párrafo 2, aguyje Ubaldo, ha he'i, Mba'ére iporãta remoĩrõ la méta resẽvo epredika kongregasióndi? Peteĩ oaprende porã, Rafael. Ha pe ajépa ko párrafo-pe he'i ñande aja que osita ko texto aja Lucas 10.1-me he'i pe Jesús oiporavo jey 70 discípulos omondo chupekuéra de a dos hag̃ua henonderã entero ciudad ha lugar ha'e ohotahápe. Ajépa ñande upéicha avei ajépa ñasãta jajapo ñande actividad siempre ñaorganiza upéicha. Péicha, mba'e ñaaprende kóa ko pasáhegui, ko omensiona va'ekue Rafael. Mba'ére upéicharõ Jesús? Claro, oñemongeta justamente estudiante-kuéra, porque primero con los familiares, amigos, otras personas, pero upéi aseguíta el avance, ¿no? Como hizo Jesucristo, opreparáta la predicación, después mokõivéva, así de a dos, más fácil ve, entonces el estudiante va progresando hasta alcanzar también a hablar, a predicar con la congregación y katupyríva. Péicha, añetete. Ubaldo. Bueno, jahechaháicha ko'ápe he'i de que Jesús omondórõ guare umi ijapóstolkuérape de a dos, upéicha oñepyrũ va'ekue oñeorganisa pe predikasión. Ha jaiporãsévo g̃uarã ñande ko tiémpope jaiko avei Jesús renonderã ha jajapo hína pe predikasión jaguerahávo pe notísia porã umi héntepe. Péicha añetete. Upévare he'i, Eñepy'amongetamína. Jahechamína mba'épa ñanepytyvõta pono ñaĩ nervióso, eh, japredika ha upéicha jave jadisfruta hag̃ua kóa ko tembiapógui inclusive. Eh. Upearã upéicharõ he'i punto número tres, Jehová nepytyvõta. Mba'e oiko jive? Carlos. Ha jakyhyje mba'éichapa ñanerendúta la gente, ajépa, por ejemplo, pe predicación telefónica, por ejemplo, muchas veces algunos ohendu porã, otro katu ipochy, otro katu ñandediskutise, ajépa, ha pe casa en casa upéicha avei. Pero ñande jajepreocupárõ mba'épa opensa hikuái orreacciona vaíta, ikatu ñande hína jajejoko inclusive ha jajepreocupa rei inclusive, porque cada uno ikatu oreko peteĩ forma de reacción, ajépa. Pero oĩ gente orreacciona porãva ha ñanerendu porãva. Péicha añetete, cierto péva. Mirta. Y he'i ko punto Jehová nepytyvõta. Por eso ko ilustración muestra que esta señora primeramente oró a Jehová, porque tenía el deseo de predicar, pero quizás sentía miedo, ¿eh? Kyhyje. Por eso ella primero oró y después tuvo el valor para predicar. Péicha, añetete. Péva peteĩ punto iñimportante. Upévare he'i ñande, ndépa rekyhyje hína ótrope remombe'u hag̃ua? Mba'éichapa ikatu jajapo péva? Bueno, jahechamína pe primer video. Ñañatendemi upéicha. Primer video ha upéi ñarrespondéta porandu avei. Koléhiope namombe'úi va'ekue avavépe che ha'eha testígo de Jehová, akyhyje rupi che kompañerokuéra oñembohorýramo g̃uarã cherehe. Ijetu'ueterei ningo koléhiope pórke ndaha'éi ne kompañerokuérante ndejopýva rejapo hag̃ua peteĩ mba'e noĩporãiva, síno umi profesorkuéra avei. Che kompañerokuéra apytépe oĩ va'ekue oikéva peteĩ rrelihión kristiánape ha oñepyrũ oñe'ẽ vai testígo de Jehováre. Ijapytepekuéra oĩ heta he'íva ñande jasegiha peteĩ persónapente ha ani ndajaikuaaiha mávapa. Primerorã apensa kuri añedefendetaha ha ha'etaha japuha upéva. Péro upéi akyhyje. Che júnta vai va'ekue. Peteĩ jey che kompañerakuéra cheinvita aha hag̃ua hendivekuéra plásape koléhio rire. Aikuaa voi kuri naiporãmo'ãiha aha hendivekuéra, péro amo ipahápe lomímonte aha. Peichaháguinte ou mokõi mitãrusu omondaséva orehegui ore mochíla ha oiko vai umi mitãrusu oĩvandi orendive. Upéi og̃uahẽ sapy'a peteĩ polisía ha adipara aha upégui ani hag̃ua aike provlémape hendivekuéra. Peteĩ jey, pe profesóra oñembohory umi rrelihiónre. He'i, La Biblia ningo ohasáma de móda. Máva piko oikuaáta oexistípa añete Ñandejára? Mboy vésema piko la Biblia ojekopia jeýnte umi ótro traduksióngui? Hasy jaikuaa hag̃ua siértopa la he'íva. Upépe apensa, Ha'e va'erã álgo, apraktikámango kuri kuehe. Upéi peteĩ che kompañéra osẽ he'i, Bianca ningo testígo de Jehová. Pe profesóra omaña porã cherehe ha he'i, Mba'épa nde ere? Péro che ndaikuaái mba'épa ha'éta. Akyhyjeterei. Upépe ipu pe kampanílla ha añetrankilisa. Upérõ oñeñandu Pedro oñeñandu haguéicha. Che konsiénsia chemolesta kuri pórke aikuaa Jehovápe ndogustaiha areko umichagua amígo. Akyhyjeterei va'ekue añe'ẽ hag̃ua che rrelihiónre ha adefende hag̃ua la agueroviáva, ha upéva chemoñeñandu vaieterei. Añembo'e Jehovápe ha ajerure chupe chembopy'aguasu hag̃ua adefende hag̃ua chupe ha ha'e hag̃ua che ha'eha testígo de Jehová. Chemandu'a peteĩ ermáno olee hague idiskúrsope Marcos 8:38, he'ihápe ndovaleiha ñatĩ ja'e hag̃ua ñande ha'eha Jesús disípulo, pórke jajapóramo upéva, ha'e avei otĩta ñandereheve. Pe téxto he'íva opokoiterei cherehe ha ahechakuaa tekotevẽha akambia. Ajepy'amongeta rire Jesús ehémplore, ajerure Jehovápe chembopy'aguasu hag̃ua ha ome'ẽ jey hag̃ua chéve ótra oportunida adefende hag̃ua héra. Añemongeta che sýndi upe mba'ére ha ha'e tuicha chepytyvõ. Ha'e ningo orekove experiencia ha chepytyvõ chepy'aguasu hag̃ua ha ani hag̃ua añentrega. Peteĩ proteksión ningo chéve g̃uarã ha'e che ha'eha testígo de Jehová. Peteĩ jey roñe'ẽ hína tuguýre pe kláse de biolohíape. Pe profesór osẽ he'i umi JW pegua ohejaha ifamília omano. Upepete añembo'e Jehovápe, aikuaa rupi upéva ndaha'eiha siérto. Upéi añembo'y ha ha'e, Ore ningo testígo de Jehová la ore réra. Ha ndaha'éi siérto la ore rohejánteha umi mitã omano. Añeñandu porãiterei ha'e rire upéva. Che kompañerokuéra oporandúrõ guare chéve mba'épa jaguerovia ha mba'épa jajapo, aaprovecha apredika hag̃ua chupekuéra. Péicha aipytyvõ chupekuéra oikuaave hag̃ua mba'éichapa omba'apo Jehová organisasión. Ko'ág̃a che py'aguasuvéma amombe'u hag̃ua umi mba'e agueroviáva, ha añeñandu porãiterei. Ajapo upéva Jehová rehehápe ha che rehehápe, ndaha'éi apyta porã hag̃ua che kompañerokuérandi. Akyhyje jave, pya'e añembo'e Jehovápe, ha ha'e chepytyvõ adefende hag̃ua la agueroviáva ha ani hag̃ua añentrega. Ko'ág̃a che kompañerokuéra cherrespeta ha chemomba'eve. Ko'ág̃a natĩvéima ha'e hag̃ua che ha'eha testígo de Jehová. Avy'aiterei ikatu haguére arrepresenta Jehovápe. Ajépa ciertoite, mboy vése jakyhyje ojehu ñande kóicha. Eh? Upévare he'i, mba'épa ojapo ko'ã ermáno ipy'aguasu hag̃ua? Inclusive ñande tuicháva, más todavía escuela-pe. Eh? Mba'e ojapo ko'ã ermáno? Eh, sí, Lorena. Ko'ápe ojapo oñembo'e Jehovápe, porque heta vece ojehu ñandéve hasta che, che, che ojehu jepe upe avei, ha ajerurérõ Jehovápe siempre chemombarete. Péva ciertoite, peteĩ ñembo'e Jehovápe. Iporãiterei Lorena. Isaías 41:10, mávapa oleéta ñandéve? Eh, Isaías 41:10, peteĩ name'ẽi'akuépe gueteri. Ahechami, eh, Ángela. Ani rekyhyje pórke che aĩ nde ykére. Che ningo nde Jára, upévare ani rejepy'apy, che romombarete ha reipytyvõ che po deréchape añakarama nderehe ha regueraháta tape porãre. Aguyje Ángela, rehechakuaárõ rekyhyjeha repredika hag̃ua, mba'ére iporãta reñembo'éramo upepete? La porandu hína kóa ko texto rire. Eh, Irrito, Omari. Sí, péa ko texto iporãiterei ha ajépa Isaías mba'éichapa ojepresa va'ekue Jehovápe, ha ohechuka ñandéve g̃uarã avei ko'ã tiémpope ani hag̃ua jakyhyje pórke jaikuaa ko Jehová oĩta ñanemombaretéta ñanemokyre'ỹ hag̃ua jahecha haguéicha upe vidéope aĩ ajépa mba'éichapa umi ermána Nofaltái va'ekue rreunionhápe, upéicha rupi avei pe téxto bíblico, mba'éichapa ohendu va'ekue peteĩ konferénsiape, por ehémplo Zacarías 8:32-pe, Marcos 8:32-pe, mba'éicha oipytyvõ chupe ajépa ikatu hag̃uáicha ipy'aguasu ha oñe'ẽ. Ha lo mímo ñande avei, ajépa Jehová katuete ñanepytyvõta upe moméntope ñañembo'éramo chupe. Peichaite Rito, añetete. Reikuaápa ra'e he'i ñandéve mba'e omombe'u ñandéve pe rrecuadro hína? Mávapa oleese? Reikuaápa ra'e? Eh, Belén? He'i heta hermano ha hermana opensa va'ekue núnka ndaikatumo'ãiha opredika. Por ehémplo, Sergei opensa va'ekue ndovaleiha mba'everã, ha ijetu'u chupe omombe'u hag̃ua ótrope la opensáva ha oñandúva. Péro upéi oñepyrũ ostudia la Biblia ha he'i, Akyhyjéramo jepe, añepyrũ añemongeta ótrondi umi mba'e aaprendévare, ha tuichaiterei añesorprende pórke añe'ẽ rire ótrope la Bíbliare mbeguekatúpe ajeroviavéma ahávo chejehe. Ha avei upéva chepytyvõ ikatu haguéicha amombareteve che jerovia Ñandejárare. Aguyje Belén, ñanemandu'a mávapa kuri Sergei, ajépa? Ramoite jahechákuri Sergei-pe. Mirta? Sí, esto se escucha mucho y hasta nosotros mismos hemos dicho, no, yo no voy a salir. Y cuando golpeábamos una puerta, rogábamos que no saliera la persona para no tener que hablar. Así que es muy común que tengamos miedo y que tengamos que enfrentarlo para poder seguir adelante los años que siguen como testigos de Jehová. Péicha, añetete, iporã. Anita. Claro, y también como veíamos en el video, una de las adolescentes comentaba, y todos seguramente lo experimentamos, a la satisfacción que uno siente cuando vence ese miedo y habla, ¿verdad? Una de las hermanas decía que ella se quería sentir contenta y que se quería sentir orgullosa, no de, y tener la validación de las otras personas que lo escuchaban, sino tener la aprobación de Jehová, y era lo que a ella le daba paz, y seguramente nos pasa a todos cuando hablamos y vencemos el miedo al qué dirán o a la presión de grupo. Péicha añetete, eh? Ha Sergei-pe ñane hermano ruso, eh? Ohasava'ekue. Ha jaikuaa mba'éichapa heta osufri, pero orresponde. He'i, jahechamína Segunda de Timoteo 2.24 ha Primera de Pedro 3.15. Mokõi lector ave ñaikotevẽ, eh? Tenonderã upéicharõ, Segunda de Timoteo 2.24 Juan ha Primera de Pedro 3.15 ñame'ẽta eh, hermanita Moreira-pe. Pórke ñande Ruvicha esklávo ningo natekotevẽi oñorairõ avavéndi, síno tekotevẽ imba'eporã enterovéndi. Ikatupyry oporombo'e hag̃ua ha ojejokokuaa ojetrata vai jave chupe. Upéva rangue pembotuicha va'erã Crístope pende py'apýpe, pende Ruvicháramo, ha siémpre peime va'erã preparádo pedefende hag̃ua pene esperánsa oĩramo oporandúva oporandúma peẽme hese. Péro pejapo va'erã upéva py'aguapýpe porãnte ha perrespeta pende rapichakuérape pende py'aite guive. Aguyje, Estela. Ha ko'ág̃a ñambohováita mbohapy porandu jahendu rire ko'ã texto. Tenonderã, ñaĩ punto cuatro-pe hína. Mba'éicha ikatu ejapo la he'íva ko'ã texto reñe'ẽta jave ótrope la Bíbliare? Peteĩ. Ehechami Ana, Ana Ifram. Ápe he'iháicha Segunda Timoteo 2.24 natekotevẽi ñañorairõ ni jajodiskuti. Al contrario, ñanemba'eporã, osea ñaneamable va'erã hendivekuéra, aunque ikatu ñaneñe'ẽjoko hikuái. Entonces ñandetrata vaíramo jepe, natekotevẽi ñande jaiko vai hendivekuéra, sino jaheja chupe ha ótrope ikatu jaike porãve chupe. Péicha, tajaha ñañairõ hag̃ua. Mokõiha punto, he'i ikatu oĩ ne hénte térã ne amigokuéra apytépe opensáva diferénte ndehegui. Mba'épa ikatu rejapo upéicha jave ha mba'épa ndovaléi rejapo? Segundo punto. Emilio. Ha pe ohechauka porã ñande que he'iháicha Primera de Pedro-pe. Mba'érepa ñande ñaime'ã bien preparado ñane korasõpy jarekóva pe esperanza jarekóva, entonces ñañemongetáta jave teĩ persona o ñane pariente mímondi voi, jajapo va'erã py'aguapýpe porã, ani jaiko jasobresalise ñandénte, sino ñande ñañe'ẽva chupe pe conocimiento jarekóva Ñandejára rupive, la Biblia ñanepytyvõ, ikatu hag̃uáicha avei jahechauka chupekuéra que ha'ekuéra ikatuha avei oñemoĩ porã Ñandejára renondépe, porque la conocimiento ñande preparada ikatu hag̃uáicha javy'a ha jaiko porã oñondivepa ha ñamombe'u pe marandu porã avei. Péicha, añetete Emilio, eh? Péicha. Mbohapyha, mba'ére iporãvéta ipurúramo umi porandu omorrazonátava chupekuéra ererangue directoite mba'épa ogueroviava'erã. Ñañeha'ã ñamorrazona. Gustavo. Porque péicha ha'ekuéra voi pues ajépa og̃uahẽta upe conclusión-pe ajépa ndaha'emo'ãita la ñande ja'éva chupe. Porque si no ja'érõ ñande directamente ha'e ajépa no ndopokomo'ãita hese ajépa. Ha porandu rupive ñamoha'ã chupe porandúpe orrazonáta ha opokóta hese ajépa. Ha péicha avei jahechukáta chupekuéra ajépa pe jarrespetaha chupekuéra avei ajépa porque ñag̃uahẽ chupekuéra con preguntas ajépa. Ndaha'éi ko ja'éva chupe derecho ha oñeñandu vai mba'e. Exacto. Pe ta'angápe jahecha hína mba'éichapa omorrazona hína pe ipariente ndaha'éiva testigo ñapensakuaa, porque oreko peteĩ kurusu, pe omorrazona chupe, nde'íri chupe mba'épa la oĩ vaíva. Katuete revy'áta repredikáramo. Ha péa jahecháta Juan 4, 34. Mávapa omoñe'ẽta ñandéve? Si, pépe ñame'ẽta Cármenpe. Jesús he'i chupekuéra, Che rembi'u hína kóva, ajapo upe chembou va'ekue volunta, ha atermina pe traváho ha'e ome'ẽ va'ekue chéve. Péicha. Aguyje Carmen ha he'i, ñande ningo ñañealimentava'erã jaikove hag̃ua, péro avei jadisfruta jajapóvo upéva. Ha Jesús he'i va'ekue ha'e voi tembi'u chupe g̃uarã ojapo Itúa volunta, umíva apytépe opredika. Mba'ére opyta porãiterei va'ekue oipuru upe komparasión? Mba'ére? Jesúspe g̃uarã alimento, ñandéve g̃uarã Jesús. Claro, el alimento le gusta porque cuando uno va a tiene ganas. Pero qué lindo es cuando le busca el sabor, lo hace tranquilo, con paciencia, lo mastica, como Jesucristo hizo con la buena nueva. ¿Eh? Él hablaba de su Padre y tuvo ahí voluntad. Eso era lo primero que ponía delante. Entonces, le era fácil porque él conocía muy bien al Padre. Así que si tenemos un buen estudio de Jehová, de sus obras, de la creación, vamos a tener razonamiento, argumentos para que hagamos un alimento rico que guste. Péicha, eh? He, la tembi'u, eh? Oñekondimenta porã jave. Mba'e bendiciónpa rehupytýta reñeha'ãramo epredika umi noticia porã? Mba'e bendición. Anita Maldonado. Hetaiterei bendición, porque ikatúta ñañemoag̃uive Jehováre ha avei ñanembovy'a porque jaikuaauka pe Jehová oipotáva la hénte oikuaa. Ha ñande de paso javy'a avei porque ikatu haguére ñañe'ẽ la ótro héntepe. Péicha añete, consejo oĩva pe rrecuádrope. Pe ikatu jalee, oĩ mbohapy consejo. Peteĩ, oñepyrũ hína pe reunión entre semánare. Rafael. Ha pe rrecuadro peteĩháme he'i pe reunión entre semanagua pe eñeha'ã eaprende mba'éichapa ikatu emoñepyrũ peteĩ conversación epredika hag̃ua. Ápe jareko heta ejemplo kuri. Mokõi punto. Mario. Claro, como el ejemplo que vos citabas, nos pone muy contentos a toda la congregación ver cómo los jóvenes se ofrecen, piden, hablan con su maestro para poder participar en la escuela, ¿no? Entonces hacerse más duchos en la predicación. O sea, y si no lo están haciendo, lo que no lo están haciendo, bueno, es un buen momento para que se puedan decidir. Péicha añetete, mbohapyha. Ángela. Umi rrecuadro héravape oĩmaramo he'íva térã oĩramo oiporandúva eñemoĩ mba'épa he'i jepy la hénte ejepredika jave chupekuéra. Eipuru ko'ã párte epraktika hag̃ua mba'éichapa ikatu erresponde. Péicha añetete Ángela, eh? Oĩramo oporandúva, mba'e la aporte hína? Peteĩ saludo ñahendúva todos los días. Mba'e la aporte hína? Mba'éicha ikatu reaprovecha upe oportunidad remombe'u hag̃ua chupe Mba'épa reaprende reikóvo la Bíbliagui? Péa ñaoĩma káda uno ñambohováiva. Ikatu Jesús. Claro, una amistad, podríamos decir, que si la persona se siente bien, uno lo saluda amablemente, conversa un poquito quizá de algo que él pregunte, y después entramos en el tema. Siempre un terreno que sea amigable. Péicha añetete, eh? Upévare, en resumen, ñepyrũrã ikatu repensa ijetu'uetereiha repredika hag̃ua, péro upéi rehechakuaáta ndaha'eiha la upéicha ha katuete revy'áta rejapo upéva, eh? O sea que la reto hína ñañepyrũ. Upévare repaso. Mba'érepa iporãta repredikárõ umi notísia porã? Mba'ére? Repaso el libro. Mario. Y siempre que aprendemos algo nuevo nos pone muy contentos, así que cuando empezábamos a estudiar, seguramente a todos nos pasaba que lo que íbamos aprendiendo nos ponía muy contentos y querías ahora comentárselo a otra persona lo que nosotros aprendíamos. Péicha añetete. Mba'éicha rehechakuaáta repororrespetaha repredika jave? Ya, jahecha heta ejemplo práctico. Ángela. Ah, perdón, la hermana, sí. Claro, nunca imponiendo nuestras ideas, ¿no? Sino haciéndolo de una forma que la persona razone, llegue a, su a la propia conclusión por medio de la Biblia. De esa manera hay que hacerlo, nunca imponiendo, hacerlo de una forma respetuosa. Gracias, hermanita Flores. Ha, mba'épa nepytyvõta pono rekyhyje repredika hag̃ua? Último comentario. Mba'épa ñanepytyvõta? Anita y Fran. Ikatu ñañembo'e Jehovápe jajerure chupe ikatu hag̃uáicha ñanepytyvõ upe moméntope ha katuete ha'e ñandeajudáta ikatu hag̃uáicha onohẽ ñandehegui pe temor, pe kyhyje. Péicha añetete. Aguyje iporãiterei la pene comentariokuéra. Próximo estudio 23. Gracias, Humberto. Katu haguére péicha avei rejapo ko nde parte. Porãiterei ha oñemyesakã porãiterei avei. Bueno, péicha ñag̃uahẽ jahávo ñande reunión ru'ãme ha jahechákuri iñepyrũmbývo pe tesoro he'i Jehová ñandekonsoláta katuete. Jahecha ajépa Elías mba'éichapa oĩ porãhágui ha'e ou de golpete ndovy'aveiete ha upe Jehová servísiope, ajépa. Péro jahecha avei Jehová mba'éichapa oñeñandu Jehová ohechávo chupe, ajépa mba'éichapa upe isiérvo ha'e ohayhuetéva mba'éichapa oñeñandu, ha Jehová oipytyvõ chupe ovy'a jey hag̃ua iservísiope, ajépa. Péicha avei ñande, en cualquier circunstancia ikatukuaa hína avei ja'e Jehová hetaite mba'e ajapo péro ndoservírivaicha hína ko'ã tembiapo. Péro jahecháma haguéicha Jehová ñandepytyvõ ikatu hag̃uáicha jajedisfruta ha javy'a ñande servísio ñame'ẽvape chupe. Javy'aite jareko haguére Jehovápe ñande Dios ramo, ajépa, pórke ha'e oguerohoryetei umi mba'e jajapóva. Ha upéi jahecha avei umi jaiko cristiano teéichape, jahecha avei upe video, ajépa, ha jahecha mba'éichapa ajépa ñandepytyvõ ñande positivo hag̃ua, jepéramo jahasa hína situación ijetu'úva, ajépa. Jehová ochuka ñande umi mba'e porãnguete ha mba'éichapa ajépa ñande avei ikatu jaservi jaipytyvõ ñande hermanokuérape, tanto congregación-pe, ha avei ajépa opaichagua tapicha oĩ avei hína ñande territorio-pe. Ko'ã mba'e ñandembovy'a a pesar umi circunstancia ñande jahasáva hína. Iporãiterei avei. Ha péva ko estudio bíblico-pe jahecha ajépa mba'éichapa ikatu ñande py'aguasu jey pe territorio-pe. Hi'oraitépe ou ñande ajépa ko ñañepyrũ japredika de casa en casa ha muchas veces ñande kyhyje'imi ajépa. He'i ahecha los hermano-kuéra, aníkena osẽti. Bueno, ko'ág̃a ajépa ñanemopy'aguasu ja japracticávo ha ñamoĩ jey la meta ñañe'ẽ hag̃ua ñande py'aite guive ñande rapichakuérape. Iporãitei pe ko reunión che hermano-kuéra. Así que ko semana oúvape jarekóta pe parte ojetituláva avei pe óro ku'ípe he'i jasegi Jehová ejemplo ha ani jaipuru vai pe autorida. Jahecháta ejemplo porãva oguerekóva tanto umi cabeza de familia, anciano-kuéra, mba'éichapa ikatu osegína Jehová ehémplo, ikatu hag̃uáicha upe autorida oñeme'ẽva Jehová ome'ẽva chupekuéra oipuru porã hag̃ua ha péicha oñeñandu porã hag̃ua pe kongregasión ha avei pe familiakuéra. Upéi avei jahecháta upe párte pe oporohayhúva ipasiénsia ha imba'eporã he'i. Jahecháta peteĩ vidéo ha upéva pe vidéope jahecháta peteĩ experiénsia orekóva Alexandru. Ajépa, mba'éichapa ha'e avei ipasiénsia ifamiliakuérandi. Avei upéva iporãitereíta. Ha upéi katu jasegíta jahávo pe lección 23, upe ojetituláva Iporãitereíta jajebautisáramo. Eh? Iporãitereíta upéva pe curso avei, perdón, pe jehesa'ỹijo pe libro avei upe oúva ko semana-pe g̃uarã. Así que bueno, péicha che hermano-kuéra, jarekóma como perspectiva la semana oúvape g̃uarã pe reunión, peime enterove invitado ñaime hag̃ua ápe, ha péicha avei jaaprende hag̃ua heta mba'e Jehovágui. Bueno, ñamohu'ã ñande reunión che hermano-kuéra, japurahéita pe purahéi número 57. Japredika opaichagua persónape. Upéi katu ñande hermano Carlos Infran ñandemo ñandedirigíta Jehovápe ñembo'e rupive. Jehová, Dios eterno que estás en los cielos, te damos muchas gracias por habernos permitido estar junto con nuestros hermanos en esta noche. Rovy'aiterei Jehová porque algunos hace mucho que no lo vemos. Estamos contentos por tenerlo acá con nosotros, Jehová. Avei roagradece ko alimento espiritual reme'ẽva'ekue oréve, rojerure nde ikatu hag̃uáicha ropensa durante estos días, mba'éichapa ikatu roipuru ko fin de semana ome'ẽrõ la tiempo. Avei roagradece Jehová instrucción permanente reme'ẽva oréve. Rojerure nde ko'ág̃a rog̃uahẽ hag̃ua en paz ore rógape ha erebendeci hag̃ua hermanokuéra ohóta avei hógape hína ha oĩ avei hína ñanendive Zoom rupive. Gracias Jehová ko'ã mba'e reme'ẽva oréve ha rojerure ndéve rehasami hag̃ua por alto ore mba'e vai ne renondépe ha roagradece ndeterei pe nde ra'y Jesucristo reme'ẽ haguére oréve como sacrificio ikatu hag̃uáicha roñemboja ne renondépe ha hérape ro'e ndéve. Amén. Buenas noches, hermanos, familia de Jehová. Tengan ustedes un buen descanso, que su bendición sea como la lluvia de hoy. Hello. Hello. Hola.